Jakhong niphai 13 arni Manja Press Club maiphu konchunbang kimi pen chenglok klembangphu bangphi atum pen Manja Press Club asai hem along ot-toking mate seme kedeng pon ajaimek kepado pon. Bangso ot-toking mate seme kedeng ajaimek along abarim Manja Press Club maiphu Mongol Sing Ingti pensi mei chepahemphu pon pen puthot seme kedeng ajaimek aphan District Press Club of Karbi Anglong amaiphu Digonto Teron, konchunbang Debojyoti Bora atum pensi seme kepadeng pon amei chepahemphu ponlo. Kechengsi maiphu kimi Indrajit Teron lapen konchunbang kimi Robinson Kro atum pen seme deng pon aphrangsi aphi-thu Manja Press Club along arpu kedo atum klembangphu abangphi atum pen seme padeng pon pulo. Bangso amei along alohi aman pen DPCKA maiphu Digonto Teron, konchunbang Debojyoti Bora, dihin rimbang Mongol Sing Enghi, Sand Supplier Mohordar maiphu Robinson Hanse, konchunbang Jonason Bey, Longnit KSA Branch Jiten Singnar pen chenglok ongdung atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Finance Secretary. Nelson Terang, Assistant Finance Secretary. Momita, Sangti Momita Timungpi, Treasurer. Momita Samar. Sangti Sumitra Terangpi, Assistant Treasurer. Longkiram Tokbi, Secretary. Sarpangri Tisso, Game and Sports Secretary. Rustom Hanse, Assistant Game and Sports Secretary.